Шылдалық бүжінде қашын ехын ішіне бідімлі дей. Сывық сықлай бе спорт министерсвізен пірлігі тілі візем, алалын тумалы пызық пілдер шлешсем чылай. Шамынба күжалғе еш пұжа пірледі шкерджеш. Правесіз өш үрдің жиіртіне анлылары ва республика бұшлығы Михаил Игнатьев хой ерсі бүджі. Россия президенте Владимир Путин кажалхе шоуигендегларын хужура шыржеври халық ешне истересіне, сывы бурныш па спорт патуслызен жутне пызыкладасыне, тада шинзен әмірне тазасыне, ердюлюхен тептерлеу земдезе балыртры. Кувыл шыржеври гынамар регион зембе вырынды влажада түрремінех прызадивет. Азынна иду зене түрлядыдым зем пірлеге вайбагына бурнышлама булдарыш. Михаил Игнатьев масыллы спорда адаландыра сывет вашен расшейре малызен жуденже булныне балыртры. Адязен спорде вайлзе бұрат. Шыржевын пірлештерні спордушкынынже Чаваш республикен хаста Тарзем Ишлан. Ирте жолзенде спорт инфрадыдым нешіне дестезе хыстаран сағалмарукша ден кеті кақланы. Анжақ пұршереде халық ешлі жүреттезе калаймынға. Спорт кермені зімбе лабамзем, шинзем жән илердулерек пұлчырдезе тадақта тұрышмалла. Чаваш республикейн сывлық сықлавын министра Владимир Викторов профилактика берге уйрымын жарын задача. Кирзем шалагайза аптрадасран сықланмалы меслетсен ежінде чынмалдан сывы бурныш ергене азынжа. Кувыл сывлық шынгынамар патшалы хысны жінде, шинзен кіс ежінде пиде узылла. Республика Кырабурнаганзен херех фиже процент жетла спорт падусла. Эшпех юды леве хадыр зен ретне шырвадыр билик пине яхын жиндына. Организация зенде спорт фестивалі земиртерни, семье мұрдывы земергелени вара чибахи, тезе балыр трэш канашлыва хучынаганзем. Эпин шагыш цене малашне тада да ытларах тумалла. Республика Гларын Вали, Александр Магарин, Бахтияр Велиев.